Zomi ci-in ei pawlkhatte pen i kineih tuamsak a luat manin ah i gamnete neu tektek thei cih pen muhna hi. Tua manin Lai Siangtho khawng i simte zong na puanbuk uh kek un, na puanbuk uh kaipalh un ci om ahih manin ah en i puanbuk uh i kek uh kisam hi. Zomi pen en a i tuam ngaihtuah lua, deih luat mana a dangte in hong en khial thei hi cih pen i theih uthuai sa ing. Tua manin ah Chin min tawh a na kalsuan ahi zong, Kuki min tawh a na kalsuan ahi zong, tuate pen kei muhna Zomi mah hi. Ahi hang a Zomi ahihna, a Zomi min hong zang lo bek uh hi in, kipawlkhopnate ah tutan a ei hong langpan diak pen Kawlgam en leng Lai pawi ci diam ah Khalkha pawl ci hi phadiak in. Tua a cih zong CNF, CC ci a lo dingin no Chinte cih lam peuhmah in va lo kei kha leng uthuai sa ing. Tua khit teh Zo le Zomi cih pen a khen dan i siam uh kul sa mahmah ing. Zo i cih pen hong suangtupa min tam a Zo a kici i hih manin ah a mite pen Zomi, a gam pen Zogam ahi ding hi. Pawlkhatte in ah Mangpau bang a gen leng Zoland ci. A Zomi a fanatic phadiak deuhte in Zomi land peuh hong ci. Zomi gam peuh hong ci. Tuate in ah mi tawh hong kikaksak tektek hi cih bang gen nuam ing. Nunglam in ah Lamka tua la kidemna Zomi Idol ah Zomi Lengthe ci a a hong hi un ah a makaite ken hong sam in. A bang cite makaite, a bang ci mawk a, Zomi Lengthe kici pen tua ka zak patna hi. I pu i pate in ah Zogam na ci a, Zo Lengthe mah na ci a, Zo an, Zo vuak, Zo ak cih bang a a na hih ngiatngiat pen Zomi Lengthe nong phuah mawk uh pen a bangci dan hiam ka na cih leh, amau pen Zo Lengthe pen a neisa khat om in, amau phalna lian loh tawh va zat theih loh ahih manin ah buaina om thei ahih manin ah Zomi Lengthe a na kici hi ci hong gen uh in. Tua hi leh bel thu khat in Zomi pen i zat nading mun ah zang ding. Gentehna in ah Mangpau ah Zo pupu i cih leh Zomi a cihna hi pah. Zomi pupu na cih sawnsawn ding hi lo. Tua manin ah i gam le nam itna pen, i Zomi itna pen ensiam in ah a tangzai thei, i Zomipih dangte i hong san theih dingin ah makaite in pan la mahmah le hang uthuai sa ing.